algo raro, ¿no? Sí. ¿Esto lleva aceite en el blog? Hablen en inglés, porque siempre los videos son en inglés. ¿Lleva aceite? ¿Cuánto de lleva? ¿Por dónde se le mete? Lubricant. Lubricant. And the block lubricant. ¿Por dónde se le carga aceite? What? ¿En inglés habrá English, ruso? English. Date el orto, pelotudo, la concha de tu hermana.